In April 1998, I, Hiroshi Hayashi, wrote a book, the title of which is Pokemon Cult. The book was not about Pokemon itself, but it was about a sort of a new religion or religious sect that is coming out in those days. Here I read some passages of the book, some passages in which I wrote about cult. Why do innocent people plunge themselves so easily into such and such sect?Pole shift and the earth changes. ポールシフトと地球。 A さんのホームページより。地球の磁場が反転するポールシフトが2016年6月から8月の間に起こると NASA の元職員の科学者サル・コンティ博士が語っている。博士によると2016年6月14日から8月19日の2ヶ月間で非常に急激なポールシフトが発生するという。ポールシフトが起こると多数の生物が放射線の影響を受け、その生存率は約 30% という。アメリカ政府はこのことを知っており、NASA などの主要施設は二次的被害を受けにくいエリアに移動したという。ただし、人々のパニックを恐れ、この事実を秘密にしているという。広し林、浜松市、ジャパン。Hello, I'm Dr. Salvatore Conti, but everyone calls me Dr. Sal. Today is August the 8th, 2012, and what I'm about to say here is extremely important. This is not a hoax.I'm not an actor. This is not a movie or some Mayans 2012 end of the world crap. Everything I say in the next few minutes, as preposterous as it may sound, is true. And after I expose it, I may actually have to disappear for a while. During the course of my explanation, I may have to use some technical terms, but please don't despair. I'm just trying to be thorough and help people corroborate what I'm saying. In the end, the message should beclear enough for everyone to understand it. Let me start by telling you a little bit about myself, so you can understand why I know the information I'm about to expose. For the past 22 years, I've worked for NASA at the JSC in Houston. I'm what you might call a rocket scientist, but I'm not really. I was born in Aranova, Italy, in 1949, just outside of Rome. When I was 20, I moved to New York,And in 1972, I was admitted to Yale University in Connecticut, from where I got my doctorate degrees in applied mathematics and physics. In 1983, I was hired by DuPont to work at a plant near Houston, and after a few years, I'd shown a pretty keen talent for interpreting data. So in 1990, NASA contacted me, claiming that they needed people just like me to gather and interpret information.At first, I thought my new job was kind of boring, to be honest, but I guess they were just testing me for bigger plans. By 1993, my security clearance had been bumped up a few notches, and my job took an amazing turn. I was transferred to a very hush-hush department, which we conveniently call SARA, but is presented to the outside world, even within NASA, as the Search and Analysis of Random Astronomical Radio Emissions. Outside of SARA, we tellbullshit stories to other government entities, including other NASA personnel. But internally, I was introduced to a world that I had only dreamt about. It's no secret that NASA has always been interested in searching for extraterrestrial intelligence, and for years, the Arecibo Radio Telescope in Puerto Rico has been used to track down potential signals as well as to send signals of our own. Now, I'm not talking Roswell or Little Green Man. サル・コンティ博士の証言内容を
まあ補足するとこういうことなんですね。まあ現在地球の周囲にはですね、地球自身が発生する磁場があると。その磁場が太陽から降り注ぐ放射線などを防いでくれていると。しかしその磁場がなくなったらですね、要するに、ポールシフトという現象が起きて、まあ北極と南極が入れ替わるようなことになりますと、そのちょうど入れ替わるときに磁場がゼロになると。その時に地球を守るはずの磁場がなくなって太陽から放射線がそのまま直接降り注いでくると。その結果、まあ生存率は 30% であると。しかし本当にそんなことが起きるかということなんですよね。今言いましたように、まあ磁場がなくなったと。そうしますと、この太陽からの放射線が直接地球に降り注ぐと。そしてそれが人類の存続に関わってくるということなんですね。で、その前に一つ誤解がありますので、皆さんしっかりと理解しておいてくださいね。一般的にポールシフトというのは、例えば地軸が傾くことを言うわけですよね。それは大変なことなんですけども、大変なエネルギーが必要ですからね。磁場の変化ぐらいで、その、なんて言いますか、この、いわゆる地軸が影響を受けるということはありません。そしてもう一つはですね、磁場というのは、まあ地球各地によって、まあ、その時々によってですね、強くなったり弱くなったりしているものだということです。ここを混同しますとね、わけがわからなくなりますから、どうか注意してください。で、実際、磁場がですね、どの程度弱くなっているかということを調べてみました。これは気象庁の地磁気観測所というところが発表しているデータです。まあ、このような正式な、まあ、データが発表されているわけですね。その中に地磁気の変化というものが紹介されています。それを見るとですね、まあ、地磁気というのは確かに減ってはきていると。そういうことなんですね。で、その表をこれから見ていただきますけど、この表を見るとですね、急速に地磁気が減っているように見えますね。しかしこれはグラフのマジックなんです。で、これは 8.6 から7.6 に減るということなんですね。いわゆる1820年から2020年の間に 8.6 から 7.8 に前後に減ったということなんですよね。この数字に騙されてはいけないということです。で、これを 6.6 に下げ、さらに下へ伸ばしてみます。そして 4.6 まで下げています。で、さらにですね、このグラフを下へ伸ばしてみます。そうしますと 0.60 となりますね。すなわち、こうして上の方のグラフを見てみてください。ほとんど、まあ、多少減ってるかなという感じはしますけども、全体的に見ますと、もう平行線だということなんですね。そして2020年を、まあ、このグラフです。まあ、推計しますと、7.7 という数字が出てくるわけです。ですから、2016年に0になるということはありえないわけですね。つまり、ここに、まあ、グラフのマジックがあるわけです。で、次にですね、地磁気の話を簡単にしておきたいと思いますけども、地球そのものがですね、巨大な発電機だと思ってください。地球は、まあ、向かって、右側の方にこのように回転してますね。で、反対向きに中の、まあ、マグマですわね。それは逆に左に、まあ、回っているということになるわけです。相対的に回ってますから、そこで、まあ、発電作用が起きて、地磁気という、まあ、磁場が発生するわけです。つまり、地球が回転している間はですね、地域によって強弱はそれぞれ変化するかもしれませんけども、磁場がなくなるということはありえないわけです。なあち、地球が止まらない限り、磁場がゼロになるということはありえないということになります。The Sun's magnetic field is about to flip, presented by Science at NASA. Something big is about to happen on the Sun.According to measurements from NASA-supported observatories, the Sun's vast magnetic field is about to flip. It looks like we're no more than 3 to 4 months away from a complete field reversal, says solar physicist Todd Huxema of Stanford University. This change will have ripple effects throughout the solar system. The Sun's magnetic field changes polarity approximately every 11 years. It happens at the peak of each solar cycle.As the Sun's inner magnetic dynamo reorganizes itself, the coming reversal will mark the midpoint of solar cycle 24. Half of solar max will be behind us, with half yet to come. Supported observations, the field's reversal could take place in as little as 3 to 4 months and would have a ripple effect through the entire solar system. Yet,
It means very little to us here on Earth. The sun's magnetic field changes every 11 years and at most could cause stormy space weather around the world. It happens around every 11 years, so it's actually nothing to worry about. It's not like, you know, the sun is flipping upside down, things are crazy, but the sun is basically a giant magnet, so it has a north pole and a south pole, and already actually the north pole has switched its polarity, so the south pole has to follow. But since it's a magnet, there's the North Pole has a north polarity, the South Pole south, and this flip means that the magnet essentially is going to flip. As well. As well. So for the solar system. で、結論ということになりますが、まあ一部の人たちが心配しているようなポールシフト、つまり磁場の移動及びそれに伴う大天災は起きないと林博士は判断しています。いわんや磁場の移動による地軸の変化。まあ、これが本来のポールシフトの意味ですけども、つまりそうしたポールシフトなどは私は起きないと判断しています。繰り返しますが、一部の人たちは磁場の変化と地軸の移動を混同して、まあ、そのように心配なさっておられるようです。地球の磁場は地球が回転している間は消滅するということはありません。地域によって強弱があり、また本当にポールシフトなるものが起きるときにはですね、そうした磁場の変化がですね、頻繁して起こるということはあり得るかもしれません。また地軸の移動にしてもですね、例えば巨大隕石との衝突というようなことがない限りね、まあ起こらないということです。まあ私はですね、安心してますけども、まあ皆さんもどうか安心してこの夏を元気にお過ごしください。まあ今年の夏も暑くなりそうですね。まあ今から体を鍛え、頑張って乗り切っていきましょう。そして私がいつも言っていますように、まあ私たち人間、そして地球の運命を決めるのは私たち人間自身であるということではないでしょうか。それでは皆さん、Bye for now! I need to report an anonymous tip. Who do I talk to? Okay. This is regarding what? This is regarding a mass suicide, and I can give you the address. The address seemed the unlikeliest of places, a mansion in a quiet, affluent suburb of San Diego. I have a gagging reflex. The smells, so I wanted to Heaven's Gate was an American UFO religious Mediterranean group based in San Diego, California, founded in 1974 and led by Marshall Applewhite and Bonnie Nessus. On March the 26, 1997, police discovered the bodies of 39 members of the group who had participated in a mass suicide in order to reach what they believed was an extraterrestrial spacecraft following comet Hale-Bopp. 空想と現実、この区別ができない、あるいは空想に限りないリアリティを求める、あるいは逆にリアリティを見てもそれを信じない、そしていつの間にか現実から遊離していく。カルトとはこの限りない現実からの遊離を言う。カルト、つまり狂信的な信仰集団を言う。広志林、浜祭りジャパン。謎の集団自殺事件。1997年の3月下旬、巨大な彗星が地球に接近してきた。ヘール・ボップ彗星である。今世紀最大の彗星とも言われ、春が終わる頃には巨大な尾を北西の空に見せるようになった。この彗星はその前後数ヶ月にわたって地上でも観測されたが、その彗星が去るのに時を合わせてアメリカ・サンディエゴで奇妙な集団自殺事件が発生した。第一報は1997年3月27日にもたらされた。毎日新聞は次のように伝えている。大邸宅で集団自殺。ニューヨーク26日。
アメリカカリフォルニア州サンディエゴ郊外で26日午後3時15分日本時間27日午前8時15分ごろ集団自殺とみられる多数の遺体が発見され、地元のシェリフ事務所は少なくとも39人の男性の遺体を確認したことを明らかにした。男性は18歳から24歳で宗教関係者とみられる。カナダのケベック州でも22日宗教関係者ら5人が集団自殺しており、警察当局は2つの事件の関連を調べている。現場はサンディエゴの北32キロの高級住宅地ランチョサンタフェにある豪邸。地元テレビ局によると邸宅は牧場に囲まれ、プールやテニスコートもついている。昨年10月からグループが借り、近所の人の話によると邸内には5人から10人程度の白人の中年男女が暮らしていたという。死亡した男性らはいずれも黒っぽいズボンにテニスシューズ姿、外傷はなく手を脇に揃え、うつ伏せに倒れていたという。翌28日の毎日新聞には次のようにある。ヘール・ボップとともに旅立つ。インターネットに遺書。アメリカ・カリフォルニア州サンディエゴ郊外のランチョ・サンタフェで26日発見された宗教カルトグループ39人の集団自殺事件で、グループがインターネット上に遺書のような声明を残していたことが27日分かった。声明はヘール・ボップ彗星とともに現れる宇宙船とランデブーしてあの世に旅立つという内容で、空想科学的色彩の強い同グループが彗星の接近に触発されて集団自殺を図った可能性が強くなった。地元の報道などによると、グループはハイアーソースという名前でホームページのデザインなどを行うインターネットサービス会社を経営。自分たちも天国の門と名付けたホームページを持ち、教義を彰実していた。グループはこの中で、ヘール・ボップ彗星の接近は我々が待ち望んだ標識だと述べ、あの世旅立つ喜びを独自の教義で説いていた。一方、警察当局は同日夕方までに39人の死者のうち21人が女性、18人が男性であったと発表。全員男性とした前日の情報を訂正した。年齢も20歳から72歳までと幅広く、メンバーには黒人2人やヒスパニック系の人々、カナダ人も1人含まれていた。集団自殺は3つのグループに分け、順番にアルコール、つまりウォッカと睡眠薬の服用で行われた。いずれも死体の足元にスーツケースが置かれ、旅立ちを示唆していた。この事件について読売新聞も同じように報道しているが、毎日新聞の記事にない部分を補足しておく。不動産業者によると、いつも宗教的な儀式のようなものが行われていたという。ランチョサンタフェは太平洋を見下ろす丘陵地帯にあり、サンディエゴのビバリーヒルズとも呼ばれている。現場の邸宅はヤシの木に囲まれ、広大な敷地にはテニスコートやプールがあり、ワゴン車3台とトラック1台が止めてあった。遺体の39人は頭から胸にかけて紫色の布をかけて横たわっていた。遺体には女性も含まれている。邸宅所有者の弁護士は、借主は天使としてアメリカ中西部に送り込まれたと信じている宗教団体で WWW ハイアーソースと名乗っていたと語った。 NBC テレビによると、この集団は22年前から活動、脱退したメンバーに25日送られたビデオテープの中で、
地球を離れ、ヘール・ボップ彗星の影に隠れている宇宙船、つまり UFO に乗るという別れの挨拶をしている28日。1998年に私が書いた本の一節をそのまま朗読させていただきます。この事件の特徴は大変科学的な側面を持ったカルト教団によって引き起こされたということだ。インターネットを使って信者を集めたり教義を説くという点も今までの方式とは違うし、彗星とともに宇宙への旅に出るという発想も SF 的である。新聞記事によればヘール・ボップ彗星とともに現れる宇宙船とランデブーしてあの世に旅立つとある。この新聞記事だけで彼らの教義の内容を判断することはできないが、この記事からだけでも彼らの教義がいくつかの点で常識に外れていることがわかる。例えば宇宙船という物体とランデブーするという発想、しかもその宇宙船は彗星の影に隠れているという発想、死体の足元にスーツケースが置かれていたという事実、宇宙船つまり UFO とともにあの世へ行くという発想などなど、私はこの記事を読んだとき、なんで UFO が隠れなければならないのだと思わずつぶやいてしまった。あの世へ行くこともできるような宇宙の超生命体が地球人がごときに隠れてこそこそする必要はないし、信者にしても仮に霊となっていくのならスーツケースは必要ない。自分たちでスペースシャトルでも買い取ってそれでその宇宙船に行くというのならまだ話はわかるが、死んでいくという発想はどうにもこうにも理解できない。この事件で39名ものアメリカ人の若者が狂った指導者の犠牲になった。アメリカの ABC 放送はその教団の周辺の人たちからもインタビューを集めていたが、どの人たちも会えば感じのいい若者たちでしたと言っていたのが印象的であった。つまりこういう不可思議な集団自殺事件を引き起こすような連中だから日頃から挙動がおかしかったかといえばそういうことはなかったという。会えば軽く挨拶もしてくれましたし、教団の内部も案内してくれたこともありますと、一人の納入業者はそう答えていた。この種の事件が起きると大抵の人たちは頭のおかしな人たちが起こした事件だからということで自分の頭の中を整理してしまう。そして自分たちは正常だと思い直した上で事件があったことそのものを忘れてしまう。事実このヘール・ボップ彗星にまつわる集団自殺事件は彗星が西の空に消えると同時に人々の脳裏から消えたが、本当に私たちは正常と言えるのだろうか、この種の事件と無関係と言えるのだろうか、あるいはこの種の事件は日本では起きないと言えるのだろうか、また子どもたちはそういうカルト教団と無縁でいられるのだろうか。答えはノー。すでにこの日本でも世界を驚愕させるような事件が起きている。地下鉄サリン事件もその中に含まれる。小さなカルト教団が絡んだ小さな事件となると無数にある。日本だけは別だとか日本だけは正常だと考えるのはあまりにも早計である。となるともう一度この集団自殺事件について
考えてみなければならない。よく知られた事件としては、1978年の11月18日に南米のガイアナで起きた人民人信徒による集団自殺事件がある。この事件ではなんと914人もの信者が集団自殺をしている。なぜこんな忌まわしい事件が起きたのか、あるいは起きるのか、なぜか、なぜか、なぜか。